Үрдээх интириэһинэй күрэх биллэриллибит эбит, оннотон бу туһунан сиһилии кэпсиэххит дуо? Үтүө хастарда буолуохтун. Онто ити роликтан көрбүккүт болу, буктрейлер диэн тылга элбэх киһи хараан хатаабыта болу, атыҥырыы истибитэ болу. Ону болла быһаарыахпын баҕарабын. Бу буктрейлер диэн тылы оннооҕор улуу нуучча тылыгар холбуйар, ол суолтатын ровно биэрэр термин суох. Наһаа уһун хаста тылынан быһаарыахха сөп. Холуур небольшой видеоролик, рассказывающий о какой-либо книге в какой-то форме диэби курдук болар буллаажы. Онтон саха тылыгар эмиэ наһаа уһун хаста тылынан быһаарыахха сөп. Чэ холобур ааҕааччыны умсугутар соруктаах, айымньы сүрүн чаҕылхай түгэннэрин, киинэ киэбинэн, тэттик киинэ гына ролик гына таҥан тахсыбыт устуу буолар буллаажы. Ону хайдах даҕаны бу күрэх аатыгар дуу, эбитэр туохха рекламаҕа дуоннук уһундук этэр кыах суох. Ол иһин буктрейлер диэн чупчу этиллэрэ ордук курдук. Уонна уопсайынан эти этиэхтэрэ баҕар Россия президена Владимир Путин иллэрээ күн ыйааҕа таҕыста омукту тылы туттууга. Онно чопчу ыйылла сылдьар. Бу кини тэҥ дьүөрэтэ дьүөрэлии тыла, синонима, аналога хуох буллаҕына омуктуу тыла туттуллуон сөп диэн. Онон буктрейлер диэн бу туттуллубута мин ханыахпар тоҕоостоох дии саныыбын. Ону иккиһинэн буоллаҕына бу ыччакка аналлаах күрэх конкурс буолар хэп. Онон ыччат болҕомтотун тардар гына. Билигин буоллаҕына биһин хаак дьикти кэмҥэ олоробутчи былдьаһыктаах биле олоҥхоҕо тэллэригэр дылы былдьаһыктаах быһык кэмҥэ сөп. Ол курдук олорон биэрдэхпитинэ, хамсаммакка хааллахпытына биһиги былдьатан кэбиһиэхпитин сөп. Сахалыы тылбытын, ол аата биһи үйэлээх байбытын саамай сүрүн ди. Аха, холобур бу аан ситим ааҥнаан кэлбит, интернет наһаа тэнийбит кэмигэр улаатан эрэр ыччаппыт, кэнчээри ыччаппытын оҕолоро этэбин. Бэлиэтии истэ көрө сылдьаргыт буолуо. Бу тиктогу көрө улааппыт, ютубунан улааппыт, кээмэй кэрдииһэ суох мультигы күнү быһа көрбүт оҕолорбут нууччалыы саҥара сылдьаллар. Оннооҕор кытыы сирдэргэ, дэриэбинэлэргэ даҕаны сөп. Ол иһин биһиги араас албастары туһанаммыт, араас ньымалары туһанаммыт, и бу курдук төрөөбүт тылга болҕомтону ыччат уурарын курдук, сахалыы тылбытын тарҕата сатыахтаахпыт сөп. Ол иһин ол санааттан, ол соруктан бу буктрейлер диэн ньыманы, бу хаҥа көстүүнү биһи туһанныбыт. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи оҕолор бары төлөпүөннээхтэр, гаджеттаахтар, компьютерга олороннор хайдах баҕарым бэйэлэрэ таҥаннар, вайн да оҥороллор, ити көрөргө курдук рилстары да усталлар дии. Ол иһин онно кинилэргэ, кинилэргэ сонун буоллун, кинилэр интэриэстэрин табаарыбыт, сахалыы айымньыны ол ньыманан аахтараарыбыт. Бастаан аахаллар айымньыларын уонна дьэ бу харахтарыгар, өйдөрүгэр оҥорон көрөллөр, хайдах маны тиэрдиэххэ сөп. Ааҕааччы интэриэһиргээн ааҕарын курдук. Хөп. Ол иһин бу буктрейлер биһиги тугунуллубут. Ньыматын диэххэ хөп, буктрейлер тиэмэтинэн биһиги ыччаппытын аахтараарыбыт сөп. Аны үсүһүнэн була хөҕүҥ сахалыы айымньы диэн дии күрэхпит аата. Тоҕо хөҕүҥ диэн баар диэн сэҥээрэллэрэ буолуо. Аха, дьэ бу буллаҕына тэрийээччилэрбитинэн аан бастаан Саха Республикатын национальнай библиотеката буолар. Ото библиотека диэн билэргэ курдук бу биһи национальнай библиотекабыт культура үйэлээх баайын хараанньыта. Ону таһынан билии биһигэ. Ол аата кини ыытар үлэтэ бу дьону аахтарыыга, кинигэни билиини биэриигэ, ону таһынан биһиги бу культурабыт саамай баайын бартын бэйэтэ бу үйэтитэргэ үлэлэһэр сөп. Онно байбыт дьон тугуй бастатан туран тылбыт. Ол иһин сахалыы тылга эмиэ национальный библиотека күүскэ үлэлэһэр. Аха, иккиһинэн буоллаҕына, биһитинэ өйөөтүлэр бу көрбүккү курдук рекламаҕа издательскай дьиэ Ил Түмэн. Ил Түмэн халайааччыта дьокутааттартан саамай саха тылыгар туруулаһар Мария Христофорова биһиэхэ наар маннык көһөҥнөргө күүс-көмө өйөбүл буолар уонна бу бырайыага эмиэ өйөөтө, онон киниэхэ эмиэ махтанабыт. Ону таһынан бу дьэ һөҕүҥ диэҥҥэ туох сыһыаннааҕый диэн ыйытыы бар. Аха, бу баҕа өттүнэн бэйэлэрэ оҕолор түмсэннэр Саха сирин культурата диэн айар холбоһугу тэрийбиттэрэ. Үлэлээбитэ бу 2018 сылтан сыыйа-баайы эбиллэн, билигин онно худуоһунньуктар, суруйааччылар, суруналыыстар, ювелирдар бары кыттыһаннар саха тылын хайдах эрэ атын ньыманан тарҕатыахха диэн. Сөп. Аҥардас ол айымньынан эрэ буолбакка, өссө ойуулуур, дьүһүннүүр искусство нөҥүө эмиэ тиэрдэргэ кыһаллыахха диэн. Ол курдук эһиги ити Национальный библиотека тиэргэнин иһигэр һөҕүҥ диэн арт-эбийиэк улахан баай дьэндэйэн турарын көрбүппүт буолуо. Аха, бу Саха сирин культурата хамсааһын көҕүлээһинэн туруоруллубут арт-эбийиэк буолар сөп. Ону сэргэ буллаҕына быйыл кыһын ити саха һөҕүҥ Саха тыла худуоһунньук хараҕынан диэн быыстапка тэриллибитэ смарт библиотека иһигэр сөп. Сылдьыбыккыт буолуо баҕар, онно эмиэ көрбүккүт буолуо ювелирдар, худуоһунньуктар саха тылын хайдах кинилэр оҥоһукка, хартыынаҕа дьүһүйэн көрдөрбүттэрин наһаа үчүгэйдик туруорбуттара быыстапкаҕа. Ол курдук араас албаһы туһана сатыыбыт. Ыччат көрдүн, тылын биллин уонна сэҥээрдин, болҕомтотун уурдун, бэйэтэ туспа тыллаах-өстөөх омук, норуот буоларын өйдүүр гына диэн. Ол сиэринэн бу буктрейлер аны ньыматын туһанныбытчы. Манна буоллаҕына алын кылаас оҕолоруттан саҕалаан 35 саастарыгар диэри ыччат дьон бары кытталлар. Онно наһаа киэҥ бу саас араҥатын хабар, ол иһин бөлөхтөргө үллэрдибит. Бастатан туран алын кылаас оҕолоро төрөппүттэрин кытары дьиэ кэргэнинэн кытталлар. Онтон иккиһинэн буоллаҕына бу оскуола оҕолоро пресс-киннээхтэр, киннэр, юнкордар бааллар, били президеннэрин сүбэлэрэ, активтар диэн ааттыыллар дьэ бэйэлэригэр аха наһаа үчүгэй холбоһуктаардаахтар, түмсүүлээхтэр, олор кыттыахтарын сөп бөлөҕүнэн. Уонна буоллаҕына үлэлиир, үөрэнэр ыччакканан ол 35-тэригэр диэри диэн. Сорохтор үлэһиттэр, сорохтор устудьуоннар буоллахтара дии. Кинилэр бу сахалыы айымньыларын аахтынар диэн. Онно биллэрбиппит диэн биһиги бу конкурспутун ровно аха тыл күнүгэр, олунньу 13 күнүгэр халаммыта хайаапкалар киирэн эрэллэр. Уонна ыам ыйын 13 күнүгэр түмүктэниэхтээх үлэлэри онон баһаалыста Саха национальнай библиотекатын сайтыгар уонна Саха парламент сайтарыгар киирэҥҥит эһиги балаһыанньатын билсиэххитин сөп. Олус, олус үчүгэй оннуттан бу конкурска таһарылаах буолун диэн этэбин оннуттан салгыы.